Ngithathe lethuba bazalwane. Ngithobe ebukhoneni baMancwele. Haleluya. Amen. Ngiphinde ngithobe bazalwane ebuholeni bempostoli namangempostoli. Haleluya. Bese ngiyabingelela bazalwane ncekwini kaNkulunkulu kubabe mkhwanazi kanye namake. Haleluya. Ngibingelele bazalwane kubabe bonke labakhona endlini. Ngibingelele nakubomake bonke endlini. Haleluya. Ngibingelele nakubantu labasha nakulabancane egameni lenkosi. Haleluya bazalwane. Hey Nkosi yami. Eh umphefumulo wami nje mihla nemalanga uyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Ngimbonga ekutheni aphindze anginikete lithuba bazalwane ukuthi ngingenta phambi kwenu kube khona lengikukhulumako ngetindzaba tasekhaya. Haleluya. Ngiyacondza bazalwane ukuthi kungumusa lokho. Haleluya. Kusuke kungabakali ukuthi wena kunalokwente kangcono kunalabanye. Haleluya. But nje kungumusa. Amen bazalwane. Ngingumntwana waNkulunkulu bangcwele. Ngihlantiwe ngengati yaJesu. Amen. Kunye lengikufisako ukuthi imihla nemalanga uNkulunkulu aqhubeka tembule kimi. Ngingaze ngifike esigabeni la ngitawuthi khona sengiyamati yena. Haleluya. Kwangathi angatimbula njalo njalo ngoba liqiniso lithi uNkulunkulu longacetshwa. Haleluya. Ngelanga ngelanga kunalokusha lesikubonako kuye. Kuphela nje nami ngabe tinhlitiyo tethu tikuvulekele lokukubona. Haleluya bazalwane. Ngiyatibongela ke nami ukuthi nanamuhla unginikile lithuba. Empeleni uqale ngekuthambuse nami ngibalele kulabaphilayo. Waphindze wanginika lithuba ukuthi ngengingeta kulokuhlanganyela bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Umphefumulo wami nje ngawufundzisa ukuthi la kunetindzaba taNkulunkulu khona noma ngawutiva ukhathele kangakanani tindlebe tekuva livi laNkulunkulu ngibe nato. Haleluya. Ngoba inhlitiyo lemfunako layiphendulako uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Iqiniso lithi singahlanganyela singaba khona enhlanganyelweni sibe khona sonke but inhlitiyo letamuva kuleyo letabimemukele bazalwane leyo letabilambele lokuva. Haleluya, ilambele yena bazalwane. Kwake kwaba nendvodza lethiwa Judas Iscariot leyamukela umusa bazalwane, umusa lebengawufisa mina. Haleluya bazalwane. Lithi livi laNkulunkulu naye waba khona kulaba labalishumi nambili le Jesu wabakhetha baba nalowo musa, bazuza loyo musa bazalwane. Leyohlala nenkosi athi nakabhala Johane athi thina lesikhuluma ngaye siyamati, sahlala naye etafuleni sadla naye samphatha. Haleluya. Waba nayo naye Judas Iscariot leyo chance noma ke lowo musa loyo bazalwane, but waphuma so kanjalo. Haleluya. Ngiyanaka lokuthi ezikusa isachubeka lenkonzo yekuhamba naKristu abengadali Judas Iscariot ukuthi unalo moya lobowula kuye. Haleluya. Naye abetibona angilohamba kahle nenkosi. Ngicabanga ukuthi ezibam attack Jesu ngoba labaningi bebamelene naye Jesu bekubafarisi betathi temthetho bazalwane ezibam attack. I think ngilomunye walebe bacansuka bafisa ngathi ngabenta something against laba labamelene naJesu. Haleluya. Because naye bekadade ukuthi wenta bona futhi bekaqonda ukuthi uzuze umusa lokuhamba nenkosi yemakhosi lokuthi imbulwe kuye physical abe athi ukuthi kube musa lokho. Haleluya bazalwane. Mthandazo wami umloyo ukuthi Nkosi ngingathi sengihambe nawe bese ngiyalahlekelwa nje kalula kanjalo, ungilahlekele ekugcineni. Kwangathi ngihamba nawe ngize ngishaye intambo. Haleluya. Nasifunza ngeSunday kuthiwe emehlo ethu akangasuki kulo mklomelo, angasuki kuKristu lo nguyena ayi-author nefinisher yalo mncintiswane lesigijima kuwo. Haleluya bazalwane. Ngithathe leli thuba bazalwane ngibingelele ngalokukhethekile kumyeni wami ubaba Vunganzi. Amen. Kube musa nje uNkulunkulu ukuthi namuhla sinaye. Haleluya. Siyazi ukuthi phakathi neviki asivami ukuba naye. Haleluya. Kubuhlungu lokho bazalwane kini. Kuyaye kungabi mnandzi bengiyadendela nje ngahlala emndeni wami ukuthi sewula. Kakhulu la kanti khona ukuthi kukhontwa inkosi. Haleluya bazalwane. But ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyawavula amathuba kanjalo. Amen. Eh kafishane bazalwane. Moncele ukubeka emphefumulweni wami ukuthi sitam sitamuva kangcono uNkulunkulu ngalesikhathi kukhona i-discomfort lesihamba tikwayo. Yeah. Haleluya. Amen. Kulamalanga nje lekhaya kaVungathe sine discomfort lesinayo bazalwane. Siyagulelwa. Sigulelwa ngumame. Amen bazalwane. Amen. Ube nje nekugula lokumhlasele bekudenda ukuthi ustroke bazalwane. Haleluya. Amen. Bekushaye kabi vele ngoba simo besibi. But siyamethemba uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Nemsebenzi siyawubona uyawela bazalwane besicelile uyasentela kona ngoba akusafanani nento engiqale kuyo. It's been 3 weeks now. Haleluya. But nje uNkulunkulu uyasiphakamisa sandla. Haleluya bazalwane. Mina-ke kunye-ke bazalwane ukuthi ezisikuleso simo mphefumulo wethu umlangadelela kakhulu uNkulunkulu. Yeah. Haleluya. Amen. Usenta sibe nendlala la kufuna impilo takhe. Haleluya. Amen. Ah, bazalwane sisenkonzweni yomthandazo. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Ngiyacela sibuke kafishane bazalwane bethu naNkulunkulu. Haleluya Nkosi yami bese ngikhohlwa bekenisitatanga. Haleluya. Amen. Ngalokho umuntu ufika satatatela Nkosi yami. Amen bazalwane. Amen. Sitawufunda encwadzini yaMateyu bazalwane. Sitawufunda indaba mathathu lamavesi. Haleluya. Sitawuqala ngala Mateyu ku-chapter 5. Amen bazalwane. Amen. Ku-chapter 5 sitawufunda sicala ku-verse 6 sithathe 7 sigcine ku-8. Sitawuqala ngala ngalapho. Haleluya. Matthew chapter 5 Sitawuqala kufundza ku-verse 6 ngaphansi kwesihloko lesithi ngekujabula lokunguko. Verse 6 Babusisiwe labalambele bomele kulunga ngobe bayakwesuthiswa. Babusisiwe labanesihawu ngobe bayawuhawukelwa. Babusisiwe labahlantekile enhlitiyweni ngobe bayawumbona uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Sicela sibongele sisi. Siyabonga Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Dwala laphakadze, siyabonga siphephelo sethu. Sibonga livi lakho Nkulunkulu wethu longcwele lelikuphila. Babe linemadvodza lasicondzisayo endleleni yekukholwa. Babe wethu longcwele uthi sasidlinze ngani imihla nemalanga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wethembekile Nkosi, wethembekile Dwala laphakadze. Fihla umntwana wakho Nkosi engadini yakho nanamuhla. Asala abantwana laphakadze. Khulumise baba inhlitiyo yakho egameni likaJesu. Chubeke baba umambulele tambule egameni likaJesu. Akukhulume wena babe licobo lwakho egameni likaJesu. Wethembekile nanamhla kusihlwa Nkosi. Vula babe tindlebe tethu takomoya egama likaJesu Kristu. Khona babe kulemukela livi lakho egameni likaJesu. Siyakuvula tinhlitiyo tethu nanamuhla. Sitivulekela wena eNkulunkulu. Hlalela babe wethu longcwele latibhelekece ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Uhlalele babe livi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wethembekile babe siyalemukela ngekukholwa ngegama likaJesu Kristu. Alifike babe liselaphe. Alifike babe wethu longcwele lento umehluko etimpilweni tethu. Alifike babe lisiphilise egameni likaJesu Kristu. Alisisole dwala laphakadze lisikhuthate moya ongcwele kaNkulunkulu. Siyabonga babe kwethembeka kwakho egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sifihle Nkosi in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Eh kule ngcingwana icala lesifundza kuyo bazalwane njengoba ngishilo sitawufundza tingcingwana tabatintsatfu. Kule icala lesifundza kuyo lesithola ngekubhala kwaMateyu la ku chapter 5. Haleluya. Amen. Eh La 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 akhuluma lamavi khona Jesu bazalwane. Sowutelwe Jesu wakhula wacala nekwenta inkonzo yakhe haleluya. Ngiyanaka lokuthi kubhala kwaMatewu lisheshe usheshe ekucaleni nalendzaba uveta inkonzo yaJohane bese so immediately uveta kulingwa kwaJesu lapha chapter 4 haleluya Amen. Ungazi ukuthi kwabita ukuthi Jesu ahamba yophothuka kucala haleluya Amen. Ehlane ende ende sathane a understand ukuthi kude indlela langamfikela ngayo amncome haleluya Amen. Then nakabuya ekulingweni Jesu lithi ke leli laNkulunkulu la ku chapter 5 So uyaqala ke uyafundisa angakaqali ukufundisa lithi manje kutholakala Johane lebengasolo ayikhuluma lenzaba before afike Jesu haleluya athi lungisani indlela yenkosi lithi manje uyaboshwa Johane haleluya nakaboshiwe Johane sowusejele liyafika leli viki Jesu ukuthi Johane sowuboshiwe sowusejele haleluya Amen then uyaqala Jesu eshumayela Haleluya. Lithi leli vi lakhe lala sifunza khona abe abe abesentabeni abegibele entabeni yeminqumo ngekuthi abona abantu baba baningi solo beta kuye batokulalela so uqalile nenketha abafundi haleluya lithi ke ezi asentabeni lithi wafike wanela kukhwela la ntabeni wase sowuhlala phasi base bayasonzela labafundi besabakhethile haleluya bazalwane lithi ke soyakhuluma ukhuluma namavi Amen. Le siwaqala khona ke thina siwaqala lapha ku verse 6 8 sengicela ngicela kusebenzisa naligcina kumadima kakhulu la. Haleluya. Lithi ke lana sesiyifunza khona babusisiwe. Haleluya. Babusisiwe labamnene. Isihloko sakhona sithi inshumayelo yaJesu le asentabeni nawuqala nje chapter 5 haleluya. Lithi ke babusisiwe labamnene ngoba bayawulidla ifa lemhlaba. Obani bazalwane abamnene? Ngithi bancele. Thina simnene ngoba thina sesihlandiwe egadini yaJesu. Samemukela ukuthi impilo yethu akayibuzi haleluya ngakho ke sesimnene uthi ke nangabe simnene sitawulidla lifa lemhlaba lifa lemhlaba ke bazalwane liqala nyalo sisesela emhlabeni haleluya lize liyofika emaphakatheni haleluya bazalwane aqhubeke athi babusisiwe futhi labalambile boma balambela komela kulunga haleluya ngoba batawusuthiswa amen bazalwane ngithinte nakuqala khuluma ngathi ngafundisa inhlitiyo yami ukuthi akungendeki into esenzaweni ukuthi kuwa livi laNkulunkulu ihluleke kulemukela haleluya kunenzaba ukuthi liwa ngabani as long as ngiyawuthi nangihlola ngamoya ngikhanze ukuthi moya waNkulunkulu nguye lofuca lokuwa kwalelivi because umgcoka bazalwane igcizelele inceku yaNkulunkulu ukuthi umgcoka khona kuhlola komoya Yeah. haleluya Amen. Then nalitawukuwa liphuma kulo moya longiwo ngoba kuyenteka liwe bazalwane libuya kusathane Yeah. amen Amen. lokhu khona ke ngasathane naliwa libuya kuye bese liyabhenda kancane Yeah. liyabhenda kancane kuba nakunye lokuthinte lakutwistayo Yeah. sathane haleluya bazalwane then Lithi-ke nasitawulamba silambele lelivi sitawubonakala ngani bazalwane sesilambile silambele kulunga siyomele kulunga sitakufunisisa lokulunga bazalwane sitakuthola sitakuthola evini lakhe haleluya kufuna tinyawo tethu tibe lula kuya la kunelivi laNkulunkulu khona Yeah. haleluya bazalwane sithi ngisho sesifikile tinhlitiyo tethu tilambe tilambele ukuthi alingene silive ngoba uKristu mathupha lelo kubitwa ngokuthi ukulunga so ke nalithi labomile balamba balambela kulunga kusho silolambile walambela Kristu amen bazalwane Amen. Kuyenteka umlambithe Kristu but ezemalanga achubeke ukuthi ithole ungasamthuthumeleli Kristu kube ngathi sowumjwayele Kristu haleluya bazalwane therefore ithi ke lenzaba la ku verse 6 lo lambu ubusisiwe lolo lambako ome ome Kristu because utawesuthiswa nangabe uyakufuna utawunikwa kafishane usho njalo Jesu bazalwane Amen. Haleluya. Uthi ke yachubeka athi ubusisiwe lonesihawu ngoba naye utawuhawukelwa. Amen. Ungathi uthi Jesu ubeka ibase bazalwane. Kuthi nangabe utawudiva letinto lengikhuluma ngato noma ke leti lengitishumayelako khuluma nalesicuku lesilakuyo. Uthi na utawudiva letinto lengitishumayelako titakusebentela. Nangabe utabe utimukela nganasimo nasi. Haleluya. Umuntu lonesihawu. Bazalwane ngisho sihawu mini lesisuka enhlitiyweni. Hayi buhawu. Siswati siyahlukanisa buhawu nesihawu. Haleluya. Sihawu siyatentekela bazalwane sithinze inhlitiyo ngaphandle kokuthunywa. Amen bazalwane. That is why nangabe unikwe inkonzo yesi noma ke angisinawunesihawu ngoba sinikwe sonke bazalwane inkonzo yesihawu. Nawunesihawu bazalwane utawutholakala usheshe uthinteke nakunemuntu lodzinga kwenteka sikwentelwa sihawu futhi lesihawu nasila kuwe angeke umeme lima nase wena lenkonzo le because kutabe kusuka la kuwe nguwe lenta kulesihawu haleluya bazalwane then lithi ke wena lonaso lesihawu utawuhawukelwa haleluya amen ikakhulu ke bazalwane ngilandzela verse 8 amen uthi verse 8 babusisiwe amen yebusana babusisiwe labahlantekile enhlitiyweni ngobe bayawumbona uNkulunkulu nginaka ukuthi la ngenhla Besithenjiswa ukuthi sitawuhawukelwa bazalwane. Sithenjiswa ukuthi sitawesuthiswa. But lo verse 8 uthi ke sitawubona uNkulunkulu. Ngicabanga sazalwane ngibona sikulambele sonke. Sonke thina lesibita ngethi sibantwana baNkulunkulu. Silambele ukubona uNkulunkulu. Sitawena njani ke kuze sibone uNkulunkulu bazalwane? Ithi live la uNkulunkulu. Sitawuba nenhlitiyo lehlantekile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey bazalwane. Sitayithola kanjani inhlitiyo lehlantekile? Lithi livi laNkulunkulu encwadzini yetihlabelelo, haleluya. Etihlabelelweni ku chapter 24. Ngawufundza nje bazalwane ngeke siye sonke haleluya. Ku verse 3 wakhona uthi ngubani loyawukwenyuka intsaba yaSimakadze? Awu Jesu. Ngubani loyawukuma endzaweni yakhe lengcwele? Amen. Amen. Ungaze uthi lithi la mkhathini lalihileni khona lithi akusiwo wonke umuntu lotawenyuka intsaba yaSimakadze. Yeah. Lotawenyuka intsaba yaSimakadze ngulowo lonetandla letihlantekile. Yeah. Nalonenhlitiyo lengenacala. Hallelujah. Longawulibatisi ngelide umphefumulo wakhe. Yeah. Longawafungeli nemanga. Hallelujah. Haleluya. Amen. Inhlitiyo lehlantekile. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Kungaba ingoti bazalwane ukuthi sithi siyakholwa siyayikhonta inkosi. Kukhanzakale ukuthi siyatilibatisa nje sasathola ihobby la sitawuta sitolibatisa khona tochitha sikhathi. Yeah. Uthi manje asingabi bantu labatalibatisa labatawulibatisa umphefumulo wabo ngelide. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. Singawulibatisi lo mphefumulo wethu ngelide but awube busy lo mphefumulo wethu ngekwenyuka intsaba yaSimakadze ufune uNkulunkulu. Yeah. Haleluya. Amen. Kufuna kwethu uNkulunkulu ngiko lokutawu lokutawu nguloyo umuntu longakhona kwenyuka intsaba yaSimakadze umuntu walonenhlitiyo lehlantekile. Yeah. Nangu loshiwo nguJesu kuvesi 8 uthi ulonenhlitiyo lehlantekile lotawubona uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Uthi na ufunda incwadi yaJeremiah ku chapter 17 verse 10 wakhona uthi mina uNkulunkulu ngiyayiphenya inhlitiyo. Yeah. Iphenya uNkulunkulu bazalwane. Yeah. Uthi uNkulunkulu uyayiphenya inhlitiyo ayihlole nengcondo yemuntu. Yeah. Haleluya. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Uthi manje uthi angayifuna ayiphenye lenhlitiyo wentela kukuvuza wena njengekutiphatha kwakho. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Ngeke kusite bazalwane kuba ngemakholwa lamisile eyikusangithi nje. Yeah. Belungu baye bathi ungayijaji incwadi ngezigogo zayo. Yeah. Haleluya. Amen. Kube ngingabonakala ngingumzalwane lo lofanelekile noma ngilobonakala afanele ukuthi kukhona kumfutile. Yeah. Ungifunde bazalwane kukholwa. But deep down ngibe ngilibatisa umphefumulo wami ngelide. Yeah. Nginga nginga ngingamesabi uNkulunkulu. Haleluya. Inhlitiyo ingakahlanteki. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. Emphefumulweni wami kugcwele lokho ukuthi uyati kude noma lesingamfihlela kona uNkulunkulu. Yeah. uNkulunkulu inhlitiyo yethu uyati njengoba. Hallelujah. Haleluya. Amen. Kugeza ngaphandle noma ngekutihlobisa ngaphandle bazalwane. Oh, yes. Akuveti naku lesingiko enhlitiyweni. Kunga kungasilutha sibantu siphila nawe noma ke ninganilutha nibantu ngiphila nani. Yeah. Ngihlobe ngaphandle ngihlobe kufanane nemzalwane. I don't mean to kwentela phasi tinkonzo bazalwane. Kunetinkonzo lokhandza ukuthi tinetembatho. Tala nkonzo nje ukuthi ngeke uzude la nkonzweni. Nakuthiwa sowumzalwane ngalokuphelele. Ngeke kude la nkonzweni ungakagcoki kwekuthi. Amen. Amen. Kube ngayithenga le uniform nangabe icala etinyaweni ngiyisuse enyaweni iziyophuma enhloko ize le yami ibonakale yakhiwe ngendwangu ledulile Yeah. kunaleta labanye lasokule kuthi ngigcoke kamnandzi akungiqualify bazalwane ukuthi sengilungile mina nkulunkulu Yeah. haleluya Hallelujah. akungiqualify kungako athi Jesu maye kini bafarisi Yeah. nebafundisi bemthetho ngoba nifanana nemathuna lahucwe ngemcakaco Yeah. ahlotshiswa abamahle kube nangekhathi kwenu kwawo lamathuna kuphethuka tibungu Yeah. amen bazalwane Amen. ngephandle sibonakale sihambisa komzalwane ingxenye vele size sihambe sishone phasi Yeah. sikhokhobala haleluya bazalwane Amen. kanti inhlitiyo yimbi amen bazalwane Amen. lisho njalo livi laNkulunkulu lithi inhlitiyo yemuntu yimbi Yeah. ubani longayiconza Hey. bazalwane mina ngeva ngivele ukuthi ngiyaphenduka Sunday amen bazalwane Amen. ngithi vele ukuthi ngiyaphenduka Sunday nangabe ngiphendukile bazalwane kufanele kusuke le ngekhathi enhlitiyweni yami lokho ukuthi ngosiyihlambe le nhliziyo le Yeah. haleluya Amen. kuhlala inhlitiyo futhi bazalwane akusiyethu lesiyenta within that hour kuphele seyiclean naseyilana seyiclean sikwenta njalo njalo siphila ngekuyihlala inhlitiyo yethu Amen. ngoba lesivila nkulunkulu inhlitiyo yemuntu yimbi Yeah. ubani ongayiconza haleluya ufuna siphilele kuyihlanda lenhlitiyo siyihlande lenhlitiyo sathi kunye singakukhohlwa lokuthi akukho lesingakufihlela kona Yeah. njengomuntu angene nge-x-ray bazalwane ayobona amathambo akhe ayobona amaphaphu akhe Yeah. kanjalo naNkulunkulu kithi akagcini ngekubona lokhu lokuphysical lokwakhiwe kwaba inyama Yeah. ubona lekujulele ngeke ke simdoje bazalwane haleluya singeke ke simdoje lithi livi laNkulunkulu letati temthetho take tamgiba Jesu haleluya Amen. lithi manje tabonakala kwangazuthi tenda kwangathi tilabanye labafuna kwati ngaKristu haleluya lithi manje base bambuta umbuto amen bazalwane Amen. lithi manje bambuta umbuto bamgiba ngendzaba yekubhadala umthelo waKhesari haleluya thina kubuka kwakho njengoba somfundisile kangaka bachamuka benta ngathi vele lento leyo ngoba baye understand Yeah. banaye futhi njengoba sowufundisile kangaka ngibuka kwakho bekufanele sisichubeke sikhiphe umthelo waKhesari lithi manje bese bebamciphile bamciphele ukuthi akakhulume lo muntu awuba against Yeah. lo mthelo waKhesari batokhona ukunikela ngaye kule mphathimandla Yeah. haleluya bazalwane Amen. Kristu ke agcwele umoya waNkulunkulu Yeah. ngoba noma abe lamhlabeni asenyameni yomuntu but lo buNkulunkulu bekanako Hallelujah. abekhona kuyibona le nhliziyo nona lamhlabeni Yeah. Amen. haleluya Amen. lithi manje wasuke according to nakulaba kudzingako Yeah. athi yabanywa nale mali inesithombe sabanywa nale mali leniyikhipha lekhesari baphendula bona bathi sakhe khesari bathi mnikeni mina okungokwakhe Yeah. naNkulunkulu nimnikele okungokwakhe Hallelujah. haleluya bazalwane Amen. because waconza Kristu ukuthi inhlitiyo yemuntu amen bazalwane Yeah. iyakhona bazalwane inhlitiyo kutentisa Yeah. ifike ibonakale ingilelambele uNkulunkulu cijane ibe ingcole mbamba. Haleluya. Kwangathi nje sisala sisayiphetha nenyanga ya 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 July bazalwane. Letinhlitiyo tethu singalwela kuhlala sitihlandile. Sisho njalo njalo sithi Nkosi hlanta inhlitiyo dala inhlitiyo lehlantekile. Silingisa umthandazo waDavid. Amen bazalwane. Sithi udale idale Nkosi inhlitiyo lehlantekile uvuselele lo mphefumulo. Amen bazalwane. Amen. Ngoba inhlitiyo le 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 lengakahlandeki bazalwane igcwele kutendisa. Haleluya. Igcwele ukukhohlisa. Haleluya bazalwane. Amen. Ifuna ifuna kwenta tintfo ngekufuna kubona ka. Yentela udumo lwayo nalena. Haleluya bazalwane. Amen. Kwangathi singamcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi idale lenhlitiyo ncoba yona kuqala lenhlitiyo. Amen. Amen bazalwane. Amen. Kuze letinye izinto sitawukhona kudela bazalwane. Ngeke sikhone kumkhona uNkulunkulu ngamoya nangeqiniso nangabe inhlitiyo ingakahlobi. Yeah. Ngiyo kuqala lekumele isokwe yehlulwe. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Amen. Sibe mhlophe ngaphakathi kunengoma lebesihlabela emalangeni ladlulile. Sithi le nhliziyo yami imhlophe le ngaphakathi. Haleluya. Amen. uNkulunkulu uconsent ngecleanliness yethu yangekhathi kwendlula indlela esivukela ngayo ngaphandle. Haleluya. Empeleni kuvame ukuthi kungahloba lengekhathi bese la ngaphandle kuyatendekela ukuhloba. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Kuvame ukuthi kuhlobe ngekhathi bese kuyade kuphumelele la ngaphandle. Yeah. Uvelele tithelo ngaphandle ukuthi le ngekhathi kunayo. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. Nasifundza incwadi yaJohane yekucala, ngicela ukuyifundza nayo bafishane bazalwane First John. Amen. First John chapter 1 verse 7 wakhona. Haleluya. Amen. Uthi Amen. bazalwane. Uthi kodwa nasihamba ekukhanyeni njengoba yena asekukhanyeni sinebudlelwane lomunye nalomunye nengati yaJesu indvodzana yakhe iyasihlanga kuko konke kona. Haleluya. Amen. Sihambe ekukhanyeni bazalwane. Yeah. Silingise yena lele sithi siyamkhonda ngoba lithi uhlala ekukhanyeni. Bese ke siba nebudlelwane bazalwane. Lo budlelwane bethu buyi two way thing. Sitawuqale sibe nebudlelwane lomunye nalomunye. Bese sikanye kanye ngethi nesinebudlelwane sesiba nebudlelwane na Kristu. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Then nakutawuba kanjani lithi ke indvodzana yakhe okay bese siba nebudlelwane nengati yakhe Jesu. Tabese ke indvodzana yakhe iyasigeza kuko konke kona. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lithi manje singabe sisona njengoba sesihlaliwe singabe sisona. Ngeke bazalwane sikhone ukutivimba thina ukuthi singone. Yeah. Haleluya. Amen. Kungakho ke lihle livi laNkulunkulu sitawuhlandwa kule ndvodzana yakhe la koneni. Ayisho ukuthi iyasihlanda ekoneni. Isitawuchubeka isihlande. Hallelujah. Amen bazalwane. Isende singasaweli esonweni. Yeah. Haleluya bazalwane. Sikhona kusincoba sona ngale nhliziyo lesehlalekile. Yeah. Amen bangcwele. Amen. Kuhlanteka kwenhliziyo bazalwane angeke sikujaje ngeke ukuthi ude kangakhe esonweni. Yeah. Ngeke sikujaje kanjani. Njengoba ngingabekisa ngathi Judas Iscariot abe there 24/7 nalabanye abafundi. Haleluya. But kwamshiya njalo. Angeke futhi sikujaje kuhlanteka kwenhliziyo ngekuthi uthandaza kangakanani. Haleluya. Amen. Ngeke futhi sikujaje kuhlanteka kwenhliziyo ngekuthi unikela kangakanani. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Kuhlanteka kwenhliziyo ubonwa uNkulunkulu Yeah. bese kuyachitheka. Chithekela. Thina sesitawubona tithelo. Uthi hayi cha, uhlantekile lo mzalwane. Yeah. Kusho nathi ithelo letiwa la kuye. Praise God. Haleluya bazalwane. Amen. Nawucela sifunde ivesi lelandzelako bazalwane, thina siwafunza bemathathu. Livesi lelandzelako bazalwane salikhandza encwadzini encwadzini ya ya Galatia ku chapter 5. Amen. Galatia chapter 5. Sitawucala ku verse 19 siye ku 21 sifunze sikanye kanye. Galatians 5. Phela imisebenzi yenyama isebaleni ngulena. Bugwadla nebuphingi nekungcola nemanyala verse 20 nekukhonta tithico nekuthakatha nebutsa nenkhani nemona nelulaka nekubanga nekwehlukana nekuhlubuka 21 nekuhawukela nekudzakwa nebudli naletinye tintfo letifanana naleti lenganitjela ngato kucala kutsi labo labenta letintfo bangeke balidle lifa lembuso waNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Inhlitiyo lengakahlandeki bazalwane. Njengokusho kwa kwalo verse 8 wa Matthew 5. Lithi ngeke simbone uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Nangabe lenhlitiyo ihlandekile, uthi verse 8 nayihlandekile lenhlitiyo sitawubona uNkulunkulu. Then la Galatia lo verse 21 lapha ngasekugcineni. Sewuthi ke nasithelana tithelo nathi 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 balula noma ke siveta nayo imisebenzi nayo lebalwe nangetulu. Lapha ekugcineni naleli verse ke bese sewuthi ke lo verse 21 labo labenda letinto bangeke balidle lifa lembuso. Hallelujah. Of which ku-opposa lokhu lokushiwo la verse 8. Yeah. Kuthi nangabe ihlantekile utakudla. Hallelujah. Utakubona uNkulunkulu. But nangabe ingakahlantekile ngeke uzudla umbuso waNkulunkulu. Utawudla njani umbuso waNkulunkulu ungamkambongi uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Bazalwane kwangazuthi umunye nangamunye kungaba i-wake up call lokuthi noma ke kube i-tip kube indlela lesitawuthipheka ngayo ukuthi sekuyonakala na utawuthi nawutibuka wena utikhandze kuvela nathi tintfo letibalile Yeah. kasi lomunye mina angizange sengigwadle futhi angiyoze ngiphike amen live laNkulunkulu bazalwane likhuluma ngebugwadla liyendlulela kulobu benyama yebo nalo benyama kukhona but liyendlula kulo benyama Yeah. ikakhulu libuka nabugwadla bekugwadla naboNkulunkulu nabantu Yeah. haleluya bazalwane Amen. ngikhona uNkulunkulu lophilako lohlele esihlalweni sebukhosi but naletinye tintfo loku letiba spiritual kutenda kwato nato ngiyatenda Yeah. haleluya ngiyaphinga lapho bazalwane Yeah. ngiphingela uNkulunkulu nanakulokunye lokukhontwako lo lesekulandzela haleluya Amen. singemaswati ke kumoya lo lo lomningi kakhulu lokho uphinga phambi kwaNkulunkulu Yeah. haleluya siphinge nabo uNkulunkulu ngumbulo Yeah. amen bazalwane Amen. ngike ngasho ngalinye ilanga ngathi sathane uthayime wacetha wadakhela akakhe ema emabandla Yes. lapha khona kukhontwa yena ngendlela lefihlakele Yeah. amen bazalwane Amen. ukhanzele bazalwane ukuthi thina sibazalwane siphuma ebandleni lasathi khona ukuthi sikhona uNkulunkulu yedwana lophilako Amen. siye kulamabandla latimisele wona sathane siye kuyofucela letinto takhona amen lama benefits akhona amen bazalwane Amen. uma uvela mzalwane athi ngingeke ngihambe luwonke ngiye ebandleni bani bani ngawuchubeka ngikhonte ngila but nje khona sekuthi bayasitana Hey. ngale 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 tiwasho takhona Yeah. amen bazalwane Amen. kwentekile nje kimi namhla emini beva ngikhuluma nelicingo bebengivusela ekhaya ukuthi kuhlala njani kumanje manje ngilakhatha emsebenzini naba ngiva-ke bayiva ukuthi ngikhuluma ngani so yakuda-ke lo thishela nomcithi hawu unani makwakho sengiyamtshela kayi ngikuyoteteni langathi ku-stroke uthi hayi khululeka unalomnye babe lohlala kulenye indlu khona lapha ngasekotasi lo babe bekashaya istroke angakhoni ngisho wendalo kodwa-ke ke nyalo uyahamba so uhamba nge-crutch line within 4 weeks ngithi mina hawu eh nokuthi angikhululeke usho ukuthini ukuthi khululeka ngifuna ukukusida mina. Nawukulayela siloba kusidanele kuphi? Yeah. Ngithi mina eh wathi wo soqale kungibuka kanjena sofuna le nto yakhe kuphilisa. Kude lebe kushintsho bazalwane. Ngithe nje eh wathi wo ngiyabona songibuka ngale ndlela sofuna kuphilisa. Yobona lisonto lena. Yeah. Amen bazalwane. Yeah. Wathi utakusita ndakusita nelisonto lena kusinyama. Yeah. Ngathi mina ngikasho ngithi uyenaneni sengiyeva ngizofuna ukukhuluma ngani. Yeah. Wathi futhi ngiyakwazi wena. Amen bazalwane. Amen. Wathi lisonto leso uthi lisonto lami. Yeah. Amen. Amen. Ngathi mina eh tangisita ngani lisonto lami. Yeah. Wathi awuyake lokunene. Ukunina nje suwasho usebenzisa kanye. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Ngavele ngathi le nto angaqedi ukukhuluma ngathi. Wathi ngiyambona, ngiyambona. Amen bazalwane. Amen. Kube benginomunye bazalwane ngangithi ngenxa lesimo ukuthi sibhetha kangaka. Ngangilenelisisile ukuthi Yeah. uthi isito lokuphosa nasasho lesathi lisonto. Ngase ngiyadisho yona nami sayichavele manje. Akusinyama. Amen bazalwane. Amen. Uthi uzothi kude kude into leyinako lo muntu. Ngiyabona nje lathandazela umthandazo nje. So ungabalekela umthandazo. Amen bazalwane. Amen. Ngaba like hayi thank you but no thanks. Yeah. Ngithandazile nami, ngithandazele nami. Wathi ngiyakufanana, ngathi hayi khululeke nami ngithandazile. Yeah. Amen bazalwane. Amen. So ke nakwentako sathane uyasiphingisa Yeah. ngendlela yokuthi sithi siyofuna usizo. Yeah. But lakukhona bazalwane moya kaNkulunkulu usuka khuluma. Njalo. Amen. Amen. Usuka khuluma ngoba isikhathi esiningi awufisi nethi sati ukuthi wena so phume waya kuyolanza usizo kuphi. Yeah. Akusithi lona osuke usibalekela, usuke uzama kubalekela moya. Lo yena suka khuluma nakuwe ukuthi would you be happy lokubati ukuthi usohambe ofuna lisito nawe. Amen bazalwane. Amen. Uthi ke umuntu lophingako nalogwadlako nalabanye boNkulunkulu. Logwadla enyameni bazalwane phindze agwadle nalabanye boNkulunkulu ngoba nabo logwadla enyameni it's not like kuphinga kamoya kuphela. Uqala enyameni. Amen bazalwane. Amen. Kumele nekucala kumoya bese kuphumela enyameni. Haleluya. Umuntu lophingako kamoya utambona nasenyameni, nasenyameni uyaphinga. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Then uthi ke nekukhona tithixo. Ngike ngakhuluma ke ngaphambilini ngathi tithixo dinengi inhlobo letithixo. Futhi kulula lokhu sisakheke isithixo ungakaboni ukuthi sonesithixo. Yeah. Amen bazalwane. Isithixo akusiko lokhu uzubade uyobeka likona lakho ukuthi kulanda kuthandaza khona cha bazalwane. Yeah. Uyaba nje nesithixo ungakaconsi. Khanze sesithixo sakho. Yeah. Nakulokuthi lothi nawukubuka ukukhanze isikhathi esiningi uyakhona ukuthi wona kube sizathu. Umsebenzi bazalwane uyaba sithixo. Yeah. Amen. Amen. Nakulokukwenta kube sizathu sekuthi kwaNkulunkulu takubeka ngemuva. Yeah. Uqalise lokuphambili. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Sithixo Yesu. Bantwana bayaba sithixo bazalwane. Yeah. Haleluya. Amen. Nangabe ngumntwana lokuvimba ukuthi ungakhoni kuyokhona uNkulunkulu ngendlela ofuna ngayo. Usithixo. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. A- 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 Kuya kuthi nasikhuluma kuthatheke kwami silesithixo kuyokuthi mina ngafike ngibhawe ega eh, kulesithombe lengisebenzisibakile noma ngekuleyo ntwana yami lese ngathi sinema powers cha bazalwane. Yeah. Sithixo kuko konke lokwenta lokubona ku more important Yeah. than your calling us. Yeah. Hallelujah. Amen. Uthi ke nalabo labakhona kuThixo. Uthi ke nekuthakatha wena bazalwane siyazithethelela sikhathi esiningi sithi hayi thina mina mina ngide ngide nephimbo lekuthakatha nenhlanga anginayo. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Okay. Kanti lokuthi uthi uyabona ungiphucile. Ngabe ngitokubona Yeah. thakatha lokho bazalwane. Yeah. ngoba lokhu kwawena uyatibuta nalesikhathi ukuthi utakubonani usuke kungasothi kuhle Yeah. lokwakhabo wena ngalesithombe sakho Yeah. kanti phela wena unikwe amagunya nalulimi lwakho Yeah. wathiwa uyadala ngalo haleluya Amen. noma ngabe kude lebe ngitakubona so utakubona something Yeah. ngenxa lamagama lwakhiphile so kuthakathile lokho Yeah. amen bazalwane Amen. buthakathi lokho kungako lithi nalichubeka lithi kungako lapha lasifunza khona ngetulu lithi ke ubusisiwe lonezihawu Yeah. amen Amen. kusihawu bazalwane lokuthi ngenxa yobumnyama lakubo umuntu akucrash akungcevele akuncindi akwende konke la kwenta konke. But uthi wena awu Nkosi, kwangathi ungamzuza ngalenye ilanga. Sihawu leso bazalwane. Hallelujah. Amen. But manje uthukutha kanzani kuthi hey waze wangiphoxa. Ngingakamphoxa. Ngabe utakubona? Yeah. Senguloyile. Yeah. Hallelujah. Mthakathi lo. Amen. Akusibo lo benhlanga yotshwala bazalwane. Nebutha. Hey, usenza bayibutha. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Butha bazalwane angathi noma ngabe siyaconza emsomelo ukuthi butha bumoya. Awuveli umuntu uqhamuke nje naye selitha nje out of the blue. Uthi nje ngaleli langa uqala kumati noma kumbona nivele nje nibe ditha. Kunalokuqale kwenteke unisele Yeah. hlanyeleke kancane kancane kukhulu ugcine so conclude lethi lo sitha sami. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Kafishane lithi leli vi thini lesesithi etinhlitweni tethu sihlalekile. Akamele siwu-entertain lo moya webutha. Yeah. Haleluya. Amen. Singakweni nako lokutawubanga ukuthi bugcine lobutha bethu bukhula mbamba. Yeah. Liqiniso bazalwane lithi live thina liyasidonsa. Yeah. Uyathi kente umuntu akutonze angakwati nalokhu uyakhona. Yeah. Akutonze. Haleluya bazalwane. Amen. Lithi ke live liyasidonsa but thina kumele silithande. Sibathande abantu labasebe nayithi sithande live bazalwane. Yeah. Sithande labantu Yeah. abalaphi. Amen bazalwane. Amen. So ke lokwala kubuswa kulomoya kulomoya webutha. Haleluya mina nje khona umlingani wami bekangizonda. Uyabona ngizonda ngenhliziyo yakhe nyonke. Yeah. Besingazange sisishane bazalwane. Bekude lokuthenje lokwake ligcono nabo ngimnaye. But abengizonda lengakwenda ngacuma ngathi kambe nyalo kusho ukuthi mina sekumele ngiphele emsebenzini kune boundary. Ngiyanyanya i-boundary bazalwane. Yeah. Ukunecha yami nje ngiyinyanya i-boundary ukuthi kunesiko lesithi ngeke la noma ngangiyahleka kwaqhamuka lona ngifuna ngiwavale manje cha ngiyakwenyanya lokho bazalwane. Yeah. So ke wathi nakangiveta lokuthi sowusitha kangaka nami yena. Ngathi buta lokuthi okay, ngeke njani nalo mina impilo silamsebenzini kube ne-boundary ukuthi noma ngabe bekufuna ukubacocisa bonke but nangifika la sekune limit. Haleluya bazalwane. Ngancuma ngathi ngeke ngiyala. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Ngawala lo moya webutha uthi ube ingcwele yami. Kwaqala ngithi nangithi ngiyambingelela. Abithe. Sidibane sobabili siphambane eminyango. Aphuma ngena ngithi unjani madam bani. Abithe abukele empini. Yeah. Hallelujah. Amen. Yes, waqale wangilimata ekuqaleni but ngagcina sengiku-enjoy bazalwane. Yeah. Lokuthi langimbikele ngidawuthula ngigcine sekuthi nethi kungikwati sengive kwaphela lihleko Yeah. lehlukene. Yeah. Ngisho le khathi lihlelo lithi lokusala kokutawugcina mina. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Ngalenye ilanga waba forced uthi ede kimi. Wabe usebenzisa lama chance lathi bengisolo ngimbingelela. Kwaya kanye afika athi yebo ahamba. Yeah. Kanti nakusaqala abethi noma ngawusikhandla siyi-2 afika athi sawubone bani. Bese uma lapho athi ngicela wena. Athi angithi awuvile ukuthi kunje nje noma hayi tawufika lo mnyama kade uthengisa yini are you interested? Athi angathi leyo njani njani hawu awumtsheli ngani loya athi hayi bengitekuwe bese soyahamba. Amen bazalwane. Ngangingalaphi icala lami naye. Amen. Amen. But sisusa sakhona ngoba netinkulumana njena ngekunethembeke kulente temsebenzi. Yeah. Amen. Ngase mina ngikhombisa ukubona ukungathembeki. Yaqala kanjalo le nkinga. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Yaqala lapho nje ukuthi angeti ngani kuye mina lokusho lokuthi ngiyambona lokuthi kunethembeki lakwendile imali. Hallelujah. Amen. Mina bengingakakhulumi naye. Yaqala lapho impi yami naye. But ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namuhla siyahleka, siyaxoxa lo bekangekho angaphika nekuthi kwake kwaba nemoya webutha phakathi kwethu. Yeah. Ngilathembe bazalwane utawuthi lo munye mina kude lengimsukela wokuyizona. Yeah. Amen. Nami lokusukele yena ulwisile lo moya webutha. Yeah. Wangena ngengane waba bathi uyawubakha wangena. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. Sinawo amandla ekubala butha. Haleluya. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sekukhile lokho eligcina kaningi la kuleli verse. Lithi ke leli verse ke lokunye inkhani. Yeah. Amen bazalwane. Mntasi lomunye ngivele ngathi idalelwa kunenkhani. Haleluya. Inkhani bazalwane ikhona inkhani inkhani yekufuna kuphilela uNkulunkulu simo singavumi. Yeah. Ngileyo lefanele sibe nayo. Hallelujah. Singamkhona ngenkani Yeah. noma sathane angathi uletha ngenkani ngamkhona. Yeah. Ngileyo lefanele ibe kithi bazalwane. Hallelujah. Bese ke kuba nenkhani lethi angitshelwa. Eish. Haleluya. Yeah. Mina nje nginayo bazalwane lethi angitshelwa ngisathane ukuthi kumele ngente. Yeah. When it comes to inkani angafakaza umuntu athi nginayo inkani because angigucuki kule ngathi ukuthi ku wrong lokho. Yeah. Noma ungaqhamuka sokushuga coat kanjani ana. Angigucuki bazalwane. Therefore angasho umuntu lophila enyameni athi unenkani samtshela athi akube nje. Yeah. Amen bazalwane. Ngibekise nje na incident yanamuhla. Bangasho bathi ya lona maketela wakhe akaphili ngoba unenkani. Yeah. Hallelujah. Amen. Akusiyo ke lenkani lakhuluma ngayo uNkulunkulu. Kunenkani lethi sewutsheliwe ukuthi this is wrong Yeah. according to the word of God. Hallelujah. Phenduka nakukugucuka. Unako sokutshelwe kona. Yeah. But wena uchubeke wente nako sokutshelwe kona inkani le Yeah. lephambene naNkulunkulu. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthi ke nemona. Hey, ngathi ke umona ngawo elaborate ukuthi but nje umona ngumona bazalwane. Yeah. Kunemona lothi you don't share. Amen. Amen. Umona loyo. Lothi kwami nje akusiko kokujabulisa lo muntu kwami nje. Hallelujah. Amen. Umona loyo. Bese kuba nana umona lothi I'm not happy ukubona umuntu enikelwa ngokuhle. Jesus. Kwangathi konke lokuhle one way or the other kungathinzelana nami. Hallelujah bazalwane. Yeah. Ngabe kusangani bazalwane. Asenibekise ngokuthi kube ngingathi eh, kunansi sinokwandana. Hey, sisinokwanda. Waze wayihlabela kamnandi le ngoma. But hey, ngeke ufike kimi ngekhathi yami. Sure. Umona loyo bazalwane. Yeah. Hallelujah. Uyibonile into ukuthi yinhle ikhona. Yeah. But ngoba la ngekhathi kuwe kunale mbewu yemoya. Yeah. Awuvumi Yeah. nje ukuthi lo muntu ungamjumisela nje Hey. umelekele, umjumisele kube kube iglory nje yakhe. Amen bazalwane. Yeah. One way or the other awuguquka kuguquke kube kwakho. Yeah. Hallelujah bazalwane. Hey, uyathandaza manje. Ukhumbula mina ngekhathi sakhe. Hallelujah. Umona loyo bazalwane. Hallelujah. Hey, Yeah. Ngilana ngilona eh bazomkhwanazi lona lothi kwami kungcono sonke isikhathi kwami kungcono Yeah. kunako konke. Yeah. Kanye lithi livi laNkulunkulu encwadini yabaseFilipi if I'm not mistaken. Lithi manje thathani labanye kwangathi bakhulu kunawe. Yeah. Hallelujah. Yeah. Noma ngabe amen bazalwane ngabe niyabantu abazalwane kunanzi lokuhamba nale nto leyo. Kunanzi bekwenela umuntu ngathi mkhulu kunawe. Yeah. Hallelujah. Yeah. Uyathi ukunengi nakukwakha khona bazalwane. Udiva une peace sonke isikhathi. Yeah. Hallelujah. Amen. Hey Nkosi, amen bazalwane. Praise God. Amen. Nelulaka. Kunanani laka abazalwane ukuthi lukhona lolulaka letinto kaNkulunkulu nakhona. Khona la elulakeni. Yeah. Kunelulaka letinto kaNkulunkulu lekute ukuthi awufuni kubona uNkulunkulu acileka phansi. Yeah. Nalulaka laka moya. Amen bazalwane. Amen. Akusilo ke lelo lokuthiwa singalwenti. Yeah. Nalulawa lokuthi wena nje ungeneni nje. Uya luma kwasani. Yeah. Hallelujah. U-attack kwasani lokutako. Such that kumkhulu kutakuwe uzalwana lokucela lusito ngasomething Yeah. because awungenele. Amen. Amen. Lolo lolulaka lokufuna silukhumule bazalwane. Hallelujah. Lusixabanisa noNkulunkulu. Yeah. Nekubanga. Hey Nkosi yami indzaba yekubanga. Yeah. Sibazalwane. Inkinga lenkulu sisuke letinto lesibanga ngosifunela inyama yethu. Yeah. Hallelujah. Amen. Kungako sitholakala sibanga kanakwaNkulunkulu. Kunejoy bazalwane lokwaNkulunkulu kunejoy kubona lomunye enkonzo yaNkulunkulu kangcono kunawe. Yeah. It comes with joy. Hallelujah. Hallelujah. Amen. But nakubanga kwelive nawubona lomunye into kangcono kangcono lenhlitiyo seyiyagobana. Haleluya. Uthisha ucabanga tsumba. Shukuthi yena sangaba kanje kanje. Amen bazalwane. Amen. Loko lokubanga lathi uNkulunkulu akungasabi ingxenye yethu ngoba usithelo senyama nekwehlukana. Bazalwane, le verse lesilifundzile encwadini yaFirst John lithi ke manje sitawuba nebudlelwane lomunye kulomunye bese sikanye kanye siba nebudlelwane naKristu ngengati yakhe. Amen. Then ke lo moya lona wekuthi kuhlukana kwethu kube lula bazalwane. Ngento lencane sesehlukene thina simile ekhathi endlini yinye but we are not in the same world sehlukene. Yeah. Lasibanga singangoma bazalwane. Lisho njalo lithi kwehlukana umoya wokwehlukana nekuhlubuka ngoba ke abafuni kwenda ngendlela lengisho ngayo ngiyabashiya nalokukholwa kwabo bezalwane sathane umile la ngaphandle ugadze kugola kwasana haleluya futhi kuyingodi kuhlubuka uke waba inkinga embusweni kaNkulunkulu ngoba the slightest chance ayithola ngosathane uyakhambisa haleluya bazalwane make sure ukuthi ungaze uphinde uthole ithuba lekukhumbula lomnanzi lokuya kubo amen bazalwane Amen. Slightest chance. Uyakhambisa sathane. Yeah. Phambene kanjalo nombuso waNkulunkulu. Amen. Ufe wazi. Haleluya. Amen. Nekuhawukela, utsakwa, buhle. Bese lithi ke naletinye tintfo letifanana nato leti. Tonke bazalwane tintfo leti tiyasehlukanisa nelithando laNkulunkulu. Yeah. Empeleni tisisusa kuloluthando ngoba laNkulunkulu uthando luningi. Yeah. Lenta thina sesuke kuloluthando. Amen. Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Ngiyacela bazalwane ukuthi sigcine nganaki ke bazalwane because thine thine sihlanga lolukhethiwe bazalwane. Hallelujah. Sibantwana baNkulunkulu. Siphokophele kunye ukuthi inhlitiyo yethu ibe ngehlantekile ngoba sifuna kuyokudla lifa laNkulunkulu. Amen bazalwane. Sifuna ukubona uNkulunkulu kunako konke. Sesibonile ke bazalwane ukuthi tintfo letinjengaleti letisibanga kuhlanteka kwethu kungcole. Hallelujah. Haleluya. Amen. Uvumela timo letinjengaleti. Yeah. Ngicela ke sesitawugcina bazalwane sibukele ukuthi kube sekwentekani ke ngalesikhathi sesivumelene tinonati taba ingcenye yokuphila kwethu. Haleluya. Amen. Sitalifundza livi lekugcina encwadzini ya-Isaya uchapter 1 sifundza verse 1 na 2 bese siyajumpa siyofundza 15 ya 20. Amen. Amen. Isaiah chapter 1 Isaiah chapter 1 sitawuqala kufundza kuverse 1 na 2. kuverse 1 na verse 2 ufundzeka kanjena lona ngumbono lowabonwa nguIsaya umsa waAmose ngebakaJuda nake baseJerusalema ngesikhathi kusabusa boUziya naJotham naAhaziya naHezekiya emakhosi akaJuda. Amen bazalwane. Lokuthi into ilandzela kuverse 1 na 2 ngentela ukuthi si understand ukuthi akhulunywa lamagama ngubani ukuphi le. Amen bazalwane. Amen. Verse 2. Verse 2 Lalelani nina emazulu Hallelujah. lalela nawe mhlaba. Amen. Sitacela uqale nesihloko. Oh ngaphansi kwesihloko verse 2 sone sihloko lesithi uNkulunkulu uthethisa sive sakhe. Amen. Verse 2 Lalelani nina emazulu lalela nawe mhlaba ngoba simakadze sewukhulume wathi bathwa bami ngibondlile ngabakhulisa kodwa sebamhlamukile. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthi uNkulunkulu wanusitele saba bapha bakhe. Wasondla sakhula. But sathi sisuka lapho samhlamuka. Hallelujah. Simhlamuka solo sikhona bazalwane. Sendlini yenkosi. But simhlamukile. Hallelujah. Amen. Amen. Sichubeke sister sesiya verse 15 ngenyalo sale siva ukuthi ngenxa yokuhlamuka uNkulunkulu. Side khanza sikuphi bazalwane. 15 kuya ku-20 sister. Hallelujah verse 15 Naniphakamisa tandla tenu niteneka nithandaza ngiyawafihla emehlo ami kini nome senenta imithandazo leminyenti kangakanani ngingeke ngiyilalele tandla tenu tigcwele ingati ngegazi gezani nibe ngulabahlantekile Hallelujah bazalwane. amen Uthi uthi lana le le, le message uNkulunkulu bekathethisa abantu abakhe baka-Israyeli. Hallelujah. Of which nyalo uNkulunkulu uthethisa abantu abakhe labangithi. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Uthi uthi uNkulunkulu angeke asenze singasakhona ukuthandaza. Hallelujah. Sitawuqhubeka sikhone ukuthandaza njengoba sithandazweni bazalwane nyalo. Yeah. But sitawuthandaza size siphakamise tandla tethu siteneke sisemthandazweni. Hallelujah. But uthi yena utawafihlela amehlo akhe. Oh Jesu. Amen. My God. Amen. Uthi noma singayenta ibe mnengi kangakanani emthandazweni noma ingaba mudze kangakanani noma ingagcwala livi kangakanani. Yeah. Utawufihlela amehlo Oh akhe. Jesu. Oh Jesu. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Tawuthi lomunye mina ngiyatithandazela uNkulunkulu. Utithandazela kumephi? My God. Don't you think ukuthi le timpendulo lokuthandazela kwatenteki ngobe kukhona lokungakasuki. Yeah. Haleluya bazalwane. Amen. Uthi dayeka le mthandazo noma ingaba minengi kangakanani ngingeke ngiyilalele. Hallelujah. Hawu Jesu. Maye kwaze kwaba simo lesingadima. Yeah. Sitawuphila ngani nangabe sitawuthina sithandaza uNkulunkulu angasiva. Yeah. Angalaleli ngisho munye umthandazo wethu. Yeah. Sitawusitwa yini bazalwane ngobe tinto taseveni asitisebenzisi because thina sithemba umthandazo. Hallelujah. Nalapho umthandazo wethu sitawuwenta sesingekho endzaweni yethu. Yeah. Athi uNkulunkulu ngeke ngiwulalele. Oh, Jesu. Sitawusitwa yini thina? Eish. Amen bazalwane. Amen. Singaku-afforda imvele. Kuba sesimeni sethu sesingathandaza nje uNkulunkulu but umthandazo wethu angawuvi. Eish. Kube lo sihlangene nje la sithi sisemthandazweni but uNkulunkulu akawuvi umthandazo wethu Oh ngoba Jesu. ufihle buso bakhe kithi Jesus. ngoba yena khona kubona ekujuleni kwenhliziyo. Egama likaJesu. Ufuna inhliziyo lehlanzekile bazalwane. Egama likaJesu. Haleluya. Qhubeka sister. Susani tento tenu letimbi embikwami. Yekelani kwenta lokubi. Nifundze kwenta lokulungile. Funani umthetho ocotfo. Nikhutsate labacindzeteli. Vikelani labo labade boyise niyimele indzaba yemfelokati. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngicabanga ukuthi lapho usamapha naye indzaba lekhulunywa kuJesu lela siqale khona. Yeah. Ukuthi babusisiwe laba nezihaba. Babusisiwe labamnene. Babusisiwe labalambele kulunga. Letinto lakhuluma ngato la titselo tekulunga bazalwane. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi akubuyele kwentiwe lokho kufuna lo mthetho cotho nasifuna umthetho cotho bazalwane ngilapho la sibonakala khona le hunger ne thirst Yeah. yekulunga. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Na na nasifuna nasinakekela naba labangenaboyise silalela tindzaba tebefelokati. Yeah. Lokhu lesihawu Yeah. lekuthiwa nasisenda thina lesihawu nathi sitawuhawukela. My God. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Sichubeke sister. Verse 18. Simakadze uthi wotani manje sitewubonisana. Nome tono tenu tibovu njengengati, titawuba mhlophe njengangcocwane. Nome tibovu chu, titawuba mhlophe njengeboya bemvu. Nangabe nivuma futhi nilalela, niyawudla sivuno lesihle kakhulu selive. Kodwa naniqinisa tinhloko nihlubuka, nitawudliwa yinkemba. Umlomo waSimakadze sewukukhulumile lokho. Hallelujah. My God. Thina lifundza leli viki tikhandza ngithuthumela bazalwane. Hallelujah. Tikhandza ngithuthumela. Uthi akagcini uNkulunkulu ngokusitshela ukuthi sitawulahlekelwa yinto lemcoka kangakanani. Yeah. Uthi sekuvedile lokho buyani sikhulume nyalo. Siyithithe nyalo lendzaba. Of which bazalwane uthi uNkulunkulu Yeah. uthi phendukani yekelani lenkhani phendukani nilungelane nami siyikhulume nyalo lendzaba ngala. Nanitawuvuma netono tenu, nivume lokubuyela endleleni yenu, nivume lokuthi aningenti kahle. Yeah. Mina Nkulunkulu ngitatigeza letono tenu. Emva kwaloko nitawulidla lelifa nalo khulunywe ngalo bazalwane kuMatthew 5 verse 5 uthi dewe babusisiwe labamnene batawulidla lelifa lemhlaba. Amen. Uyaphinda ngalana uthi nangabe nivuma futhi nilalela niyawudla sivuno lesihle kakhulu selive. Lokho ukuthi siya-enjoy le life bazalwane la emhlabeni. Amen. Haleluya. Amen. Siye siyi-enjoya ngalokugcwele kuleli tanga. Haleluya bazalwane. Amen. Yangithuthumelisa ke verse 20. Nase athi kodwa naniqinisa tinhloko. Thina nakhuluma ngale kwaseGalatia ngetithelo tenyama ngakhuluma ngengane khathi. Uqinisa inhloko yenkani bazalwane. Yeah. Uthi kodwa naniqinisa inhloko nihlubuka niqhubeka nalokuhlubuka. Oh Jesus. Haleluya. Amen. Nayo ke inkemba ke. Khulumile Simakadze umlomo wakhe sokhulumile. Yeah. Lokho ukuthi kudlele songugucula. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Sitawubona impilo inkemba kaNkulunkulu bazalwane. Yeah. Angeke. Angeke sikhona ukuyimela inkemba kaNkulunkulu. Yeah. Haleluya. Amen. Kwangazuthi ungaba munye nangamunye bazalwane. Ugcwale umoya wokuphendula ukuze sitawwenza lo msebenzi waNkulunkulu esibitelwe kuwo ngekwethembeka. Haleluya. Amen. Ngiyacela bazalwane sengigcina ngci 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 ngci. Nganami Luka 16 bazalwane. Oh Jesu wethu ngibesibani. Oh. Haleluya. Amen. Lithi Jesu wathi nitenda is it 17? Amen bazalwane. Ithi manje nitenda labalungile emehlweni ebandla. Bese lithi kodwa uNkulunkulu uyayakhi inhliziyo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Singabokusana bazalwane ukuthi ngabe kuvesi bani lo. Hallelujah. Amen. 15. Verse 15. Chapter 16. bazalwane. Verse 15. Verse 15. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lithi yes verse 15. Lithi manje kodwa Jesu wathi kubo nitenda labalungile emehlweni abantu kodwa uNkulunkulu uyadada inhliziyo. Yeah. Lokho abantu abacabanga ukuthi kuyinto lenkulu lebalulekile kusinengiso ebusweni baNkulunkulu. Hallelujah. Wathi inhliziyo uNkulunkulu bazalwane uma kwami la ngishumayele. Haleluya. Amen. Bantu babone ngathi ayikhabuhle kakhulu le ngikwentako ukuthi ngishere live laNkulunkulu. Only to find ukuthi kuye uNkulunkulu ngena sinengiso kuphinda igama lakhe Yeah. ngemanga. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Lithi uyadada inhliziyo nje kwathi kujuleni ukuthi kuko konke lokwendile wofucwa ngumuphi umoya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Kwangathi singavuma kuyithetha nyalo le ndzaba bazalwane. Yeah. Setaba matima bazalwane kukholwa. Usetaba matima kukholwa. Ngibuke ne-clip bazalwane bese lo mfundisi eGropini. Yeah. Ngendzaba yaseChina ukuthi baqale babulawa lebe bafundza le Bhayibheli. Bagcina kuthiwa okay abangasabulawa banengane. Washintshwa le Bhayibheli. Yeah. Haleluya. Amen. Lakhiwa lamasha emavesi kwakhiwa le tinsha tinto letingazange tibe khona la. Angibekise lababekise ngalo bazalwane. Angathi noma nilalele yonke njengami bazalwane. Babekisa ngekuthi kunenendzaba la yemfati lobanjwe aphila. Lithi manje uthi Jesu lode licala akathathe litshamshaya. Yes. Bese sebayaphuma ngamunye ngamunye gcinisele Jesu nalomfati. Yeah. Lithi manje wase Jesu sowuthi hamba ungasaphindi uwone Yeah. according to the word. Amen. Hallelujah. Bathi ke kuleli Bhayibheli elibhalwe eShayina nyalo. Lithi nalifika lapho lithi wase Jesu kuba nguye lobulala lo mfati Jesu. Awu. kuze ukuthi bafanane. Ngive moya umdzabuka bazalwane wabuka ukuthi sesikukotathu kangakanani. Yeah. Amen bazalwane. Umbiki Kristu sowucedzile kuhlela bazalwane. Sure. Nangabe ke thina sinabo ukuthi sihambanele kule mpilo yekukholwa sibe solo sihamba yaba yaba kwangathi asiboni ukuthi kusesikhathi sini. Niyathi sibazalwane i-disadvantage lesinayo thina lesiphila kulesikhathi sanamuhla. Lokugucuka kwetintfo kwenteka within the twinkle of an eye. Kungasakusasa nje thintwe wonke lothi Oh, Jesu. Jesu inkosi akafe. And kwenteke bazalwane. Sisibonile isibonelo COVID. Balebe kade ithi ungake nje kusho ukuthi uthi kude lophumela ngaphandle. Vele kube njalo. Technology bazalwane ibanga ukuthi le nto leyo ilana. Sekude mbamba lesikhathi. Nyalo kwangathi kulona loyo muntu angalwela kunye uthi inkosi langana kuvela angihambe. Namanje mphiki Kristu lana uqala kusebenza angangikhanzi. Jesu. Ngoba sasemnyama. Cedzile mphiki Kristu ukulungisa. Lababukelako i-TV kunema Olympics ase ase France. Nakuvulwa lama Olympics kunetinengiso letentiwe kumokhwa Kristu. Kuthethwe nabantu laba laba labagay baba gcokisa tingubo base bathatha lesithombe se se last supper. Amen. Lapha khona khona ngithi Jesu wahlephela abafundi bakhe sinkwa newayini. Kunesithombe lesadwetshwa lesikhombakalisa lokho. Amen. Amen. Wathatha sona sabekwa base baya-acta labantu labo ba-acta njengoba kushiwo. Haleluya base kunento lokwentekile lapho. Kunento lokwentekile lokukhombe emandla ekuphila Kristu ukuthi asathi display ebaleni kangakanani. Kunalokunye lokwentiwe kwakhotshwa sambulo ukuthi kuyawuba leli hashi leliyawuba mhlophe ligitshelwe. Amen bazalwane. Amen. Siphele isikhathi kancane. Time is up. Singasatentisi bazalwane. Oh, Jesu. Haleluya. Singasatentisi setaba kubi emhlabeni. Haleluya. Amen. Manje sithandazeleni ukuthi nakungukuthi inkosi awukafiki inyanga. Utongilatha kumane ngife ngife Jesu. ngathi wena. Jesus. My Haleluya bazalwane. Hallelujah. Because time is up. My Uthi seyithethe iminyaka inzaba. Isekhona i-chance sengayithetha nyanga. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Amen. Ithi le laNkulunkulu busisiwe lenhliziyo lehlanzekile. Ngoba utakubona umbuso kaNkulunkulu. Kwangathi kithi sonke ngaba naloko ukuthi ngifisa ukubona umbuso. Singathandazeli bazalwane, singakhondeli bazalwane ukuthi ishalom bathi yangcwabana. Ku-out loko nyana. Bezona tawungcwatshwa. Noma ungakakuteli into yokukhondela lokho uvele utawungcwatshwa. Ngakhondela ukuthi ishalom bathi angiside. Hey, Jesu. Fundisi unemabhizinisi angakufaka emsebenzini. Ngeke ukuside lokho bazalwane kwesikhashana noma kungakusidi. Amen bazalwane. Amen. Kwangathi singacabangela umuntu wethu. Loda kube bethu lomnika i-right ukuthi angamuka kuphila komuntu wakho ngaphakathi. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Amen. Ungabi nenzaba ukuthi umuntu one-authority kangakanani empilweni yakho. Baleka nekukholwa kwakho. Uko konke lokho ungakusinzisa emhlabeni kukholwa kwakho.